ayattu. Zehón hítarar uore Rohmánor ayat ókkolóre telawot gorá za, hítara sóidat adde handi fore. Tói hítarar baadottú hodún baade oóinna aiccé, zará nomazoré borbad diyé ar huissá ókkol mani soillé, tóile der nóoite hítara bot anjam lot faibóu. Mogor uite baade ze toubá goijjé ar iman ainné ar neki goijjé, tóile hítara jonnotot gólibou ar hítararé kessú zulúm gorá nozaibóu. Tákibar jonnot ókkol, ziín nizor bonda ókkol loi Rohmáne gaibottú wada goijjé. Becók híbar wada óiye dé aná zoiya, yáni fura gorá zoiya. Hítara híanot salam baade honó batti hotá nofúnibou. Ar hítarallá híanot hítarar rizik asé, biínna ar háñzoinna. Yáni jonnotot lagatar ofúrani rizik tákibou. Biínna ar háñzoinna hoi hían hoitó saiyé dé, ar nóile jonnotot biyal biyan nái. Jonnot híanéri ziyán aññí miras diyum dé añár bonda ókkolóttu ze óiye dé forhézgar hítare.